Amigo, hay alguien que te está llamando. Hay alguien al otro lado de la línea que está esperando a que respondas. ¿Y tú qué estás haciendo? De todo menos responder. Así que por favor date prisa porque la otra persona está esperando a que le respondas y no tiene todo el día. Así que responde, cielo. Yo no sé por qué me hacéis hacer estas cosas, de verdad que lo paso muy mal y paso mucha vergüenza.